yennayer, neɣ seg unamek-is amenzu n useggas. Netta d leḥsab n tɣerma tamaziɣt, yura deg umezruy dakken d leḥsab akk aqbur di ddunit. Ma neqleb kra n yisebtaren deg umezruy ɣer deffir, ad naf yennayer yella d 950 sna qbel talalit n Sidna Ɛisa, anda agellid Cacnaq iɣleb agellid Ramsis di tmurt n Maṣer ɣef tewwura n wasif n Nnil u iṭṭef lɛerc n Ferɛun. Syin, Imaziɣen bdan leḥsab, war ass-a sfugulen yal mi ara d-yezzi useggas. Bnadem yeqqers-d wedrar, keččini ur teḥdireḍ ara. Bnadem, bnadem yeqqar-d amenzu n yennayer ass-a. Nessaram aseggas ameggaz i yal Amaziɣ di Tmazɣa neɣ akkin i tlisa. S tfulki n ṣṣeḥra ɛeddi tizegzewt n idurar, cergeḍ lemwaji alma d tigzirin n Lkanari.